agradeció más que nada por integrar en el grupo de comerciantes de librería para ayudar a los barrios en sí. Justo apareció la oportunidad de estar acá en Bosques ofreciendo el kit escolar. Al yo estar en un barrio, las necesidades son otras. Con el kit me dio como que se ayuda un poco a solventar eso, los gastos que tienen para un colegio para arrancar el año. Estaría bueno que se mantenga en el tiempo, ayudar a la gente en sí.